wngnani chance rok aborok no nukjak. Tini chwng borok to kok ri kwlangkha. Proshashan hoite arakha hoite kaisa borok commitment ri kwlangkha je kuno chini borok rok thangkha hinkhai ba chini borok no teisa abohai akromon khaikhe borok aboni birudde against o borok action nanai. Kintu kha khlaio chwng abohai wnglak, ahai wnglak chwng guarantee rimaya, wngna chance tongo. Karon tamni bagwi borok chini borok no sai sai Tiprasa simi nai naiwi borok chini borok akromon khaino ortho kaisa no chini je tabuk je chini Maharaja ni netritwe chwng Greater Tipraland san tongmani abo kubui kubui no chini manthai wng phaikha, chini manthai wng phaikha abo chini sanmani kubui, karon chwng mahai khe koidin tong sinai, abo bagwi chwng nango chini kaisa alada rajyo nango, jeta wngkha chini Greater Tipraland, aboni bagwi chwng sao chwng Tiprasa rok no thansa khe tong kha hwnkhe chini Greater Tipraland chwng obossoi manai, chwng mahai khe sara jibon mahai khe satok pitok khai chwng tongjak manglak. Nini sinimung khai? Ang wngkha, ang ekjon wngkha Tipra Mothani Khowai Political District ni secretary, ebong ang ekjona Tiprasa hisabe tini protest rally o ang thangkha. Tini a protest rally khaimani kono party thik khaina bo na? Chwng sudu Tiprasa se khaio. Ang khaimano thik Tipra Motha party, kintu ang ekjona Tiprasa hisabe thangwi, Tiprasani, Tiprasa wngwi, Tiprasani logi dukho jorao, chini bipod ni jorao, chwng Tiprasa wngwi thang, Tiprasani dukho chwng bachakha, as a Tiprasa hisabe. Chwng kono party ni borok thangya, chwng Tiprasa hisabe thango. Demand no narwgwi chwng tini kaisa protest rally khaimani ebong road block khaimani. O tinta demand borok signature soho ri kwlangkha, SDM ni signature tongo chini oro, ASP ni soi tongo, Romesh Yadav, boni signature tongo. Borok kok ri kwlangkha je o criminal je rape khainai borokno borok immediately romnai. Ebong romkha hinwi kok rikha, borok romkha hino. Ebong pasapasi thanai salo je bororok chini borokni upor akromon khainai, borokni bisingo aat jona romjakkha ebong 150 jonano borok notice rikha. Aboni pore tin number demand tongmani, chini borok jokhon halali bazar thangkha hinkhai, chini borokni kaisa safe tongna nangnai, secure tongna nangnai, borok guarantee ri kwlangkha, kaisa chwng kok ri kwlangkha, chini borokni next o halali bazar o chini akromon phaiglak, jodi phaikha hinkhai aboni risk borok nanai ebong action bo nanai, aboni bagwi borok sob somoi no kaisa police force borok chini halali bazar toinai hinwi kok ri kwlangkha, abo wngkha, mo wngkha chini copy, borok je chwngno signature sori kwlangmani, mo wngkha chini borok kok kwlangmani. Oro SP ni soi tongo ebong SDM ni soi tongo, ebong jara khotipuron wngkha, khotipuron jara khoti wngkha, jemon jara mui kuthung phalnai rok, chini Bo hai rok wansuk abo rokno twi le. Chwng to naidi kaisa tao politics, rajnitik kok sama hai wng thangkha abo. Chwng 70 bosor, 72 bosor romwi no chwng thwngjak tongmani. Thwngjakmani jorao chwng tabuk yoksana jora phai sokphaikha. Chwng thansa tongkha hinkhe bebakno chini santhai manthai chwng manai. Tini chwng thansa khai as a Tiprasa hisabe chwng ekjona o hani bwsa Tiprasa wngwi chwng tini protest khaimani yagulo, road blockage khaimani pore chwng je tinta demand tongmani, o demand no chwng thansa khaino borok kok ri wngkha je abo borok nainai ebo guarantee sori kwlangkha. Hinkhe asa khaio chwng thansa tongkha hinkhai mahai khe je akromon khaimani chini upor je satok pitok wng tongmani, halali bazar wng tongmani, je bosor je choli tongmani, aboni hoite chwng mone khaio agami din rogo chini sal kaham phai tongo, chwng thansa tongkha hinkhe o sal kaham no chwng kaham khe chini Tiprasa ni bagwi kaisa sal kaham phai tongo, abono chwng nasingwi tongo, thansa tongkha chini abo obossoi sombhob. Obo ki halali bazaro simi da miyan je patimung man na tei mwthai rok obo wngkha? Sudu halali bazaro simi ya, borok je miya kaisa phai kwlangkha je khotipuron, norok application rikha hinkhe SDM ni through tei proshasonic bhabe je mansak chwng khotipuron rwlainai hinwi kok ri kwlangkha ebong khanao chwng jara jara khotipuron wngkha chwng chinnito khlaiwi borokno chwng SDM o dorkhasto riwi twlangwi borokni bahai khe sujog subida man khotipuron no bahai khe chwng kiphil man abono bo chwng chaitok lainai. Kintu bini tongmung sitrani guni bo bujakkha. Borok emon borokno ekjon criminal no borok prosroy rikha. Ete chwng khai criminal ni birudde protibad khaio, onnai ni proti, onnai bai chwng protibad khaio, jate abohai onnai kam ta wngthu. Onnai je khainai borok, bo Tiprasa boya, bo wanjwi bosongni borok boya, kuno Mugli, Thuruk, Hindustani, nini Hindu, Muslim, Christian, abohai kwrwi. Onnai khainai borok mane onnai ni khai, ekdom criminal bo. Hingke criminal ni birudde borok, criminal no borok bwsang narwgwi, criminal ni bagwi se borok protest khaio hinkhai, abo bwtwi jaga thang soikha, abo chwng media ni through sana muchungo je, ki abai criminal no sara rajyo ni borok mahai khe prosroy ta rithu, criminal mane criminal no, sudu miya Halali bazar simi ya, Manik Bhandar bo mahai, Manik Bhandar hai hati o bo mahai wngkha, Halali o bo mahai wngkha. Phainai sal rogo chwng jodi mahai wngkha hwnkhe chwng agami dino Tiprasa rok thansa khe bachakha, o thansa khe bachawi chwng aboni birudde chwng lorai khainai, protest khainai.